nigo yokabero mujumbe o West Mugirango Mosike Vincent Kemosi akwanere iguru yetare iyo na kubagania bagusi bonsi bachiyetaroro konyora buno abo mugusi nabwo bwagerira umugusi gotigara isikase birugo ao natalio kogenderera gosepererekana bunegesa kukyo mugusi okwana boigo ase parish ya Nyamira nigo Mosike Kemosi aira chinga kiechiga na kumwakira eko ko Mosike Fred Matiang'i aseganga yayo kurigia oborai bwense ase boiga mentabuna emeroberio nigegendrete erikubeka ekiama kiria Fred Matiang'i arachie kurigeria ekero kyoborai bwense chinga ki ekero chiraike asamange oyo no murikyo ito Fatgad Gisemba amatuko aberoka aetire ekerabagusi ase county ya Nyamira na boigo county ya Kisii gutarira enyomba y'oburai ya State House nigo yokabeiro mubunge o West Mugirango Mosike Vincent Kemosi akwanire igoro yetaro eyiga na moiso da bantu baguse twa kipasi cyamwe to musiabo se mia moja na misili kikaira bantara ya State House lakini kimogo ka State House ya na inu moko egento geketu abateri mware kwa wiru 100 erindegere na inu mogo te mware ubeja bantu kimwa idiwa ali moko egwesa ngenga irikutisa 500 mware wegento gechieto na ndi kimwa chiro to ikobakani mo gendo ororo kimwa ruro ororo mwa ikire igaiga mwa igoro umwandu bo musino korataki noro na kieko gerango tebya baraya baitu baroro aba bari gukia sari moino inu endra ya somore mori bobe mbuya more ekiagara konyora murosoya lakini gego ta wekenga kiri mokoraki muira neka kukwana boigo ase parish ya Nyamira nigo Mosike Kemosi aira chinga kiecho na kumwakira eko ko Mosike Fred Matiang'i asiganga yaye yokurigia oburai bwense ase boigo amentire na goteba nigo emeroberio egendrete kubekwa igoro yekiama kiria Mosike Matiang'i arachie kotenena amona kerokyo esa iga yo mugusi ntogendrete kuyebanga no Mosike Fred okego Matiang'i umutinyo yo tarahera ngoteba tore esa yeri to wota gotenena umugusi bwensi piedine ganto kwaki tubeko chikurororo mwari wanta tumusabere mwari wanta na itu tomorunyuma toicha mubunege safu twechoke tugwenere totige gose kwa ngamugusi tabwa chikura chiramo yogo president ntoywana ine umugusi gabwate chikura 2.5 lakini oboko mutu atwarire itogo ikenga kiye chikura twabagana ensemo yende nigo mo coordinator w'ikiama kya UPA korwa sorogongo rwa Nyanza Mosike James Nyakang'i nigo agendereire kubasegeta basae kubwata ibibande asobonge ndaga kubasabanga twese bitiga tutwale bitambulisho netikali chikura nondo tabwatike bana laki injuno nyangu wakanere ali huduma kusudi 2027 toi moketu SP to akerema kyari chikura airobora iwense neko babyego ase omuyega oyo iga boigo Mosike Kemosi nigo amusegeto omubunge o West Mugirango Mosike Stephen Mugaka weso kya kerario erio ukwanira amagenderero ayo aberega goikirania puna enjira eyemo y'abantu ba West Mugirango kumanya mubunge ki bwa magenderero oyo babwenderete gochora una more igangese mo enderete kobeka max yuri ororo na odia Kemosi kiakorete mo enderete kobeka max moiso de gana iwo mujumbo mintagote umujumbo ito abatebanga bone gakie yaikire abantu mokobeka max na jaika abatebinga Kemosi yate ne bintakorete nerate ne nako aoro ke bintakorete ne dia abateba igo ne tipasi cyana imokiri komi obekira abantu oikire narubi iwaita yamagendro iwatinde ne tiase kinakorete oye que mineti Kemosi otero one time erindegere bito umuchumbo itanyo rebicha na tebire one time toiwana nide erindegere bito bicha Hingo report